Eskola Ensinu Báziku Filiál Becusse de Baixo enfrenta problema menus mobiliáriu, falta profesór. Koordenadór Eskola EBF Becusse de Baixo, Agostinho de Jesus, hateten, durante ne'e eskola refere rejista estudante barak, maibé mobiliáriu menus, atu akumula estudante hotu. Tanba ne'e, estudante sira uza tan mobiliáriu profesór sira-nian. Aleinde ne'e, Agostinho mós informa, eskola refere mós enfrenta problema falta profesór, maske Ministériu Edukasaun koloka ona profesór ba faze daruak, maibé eskola EBF Becusse de Baixo hetan de'it profesór na'in neen. Ami iha ne'e kadeira ho meza ladún aat, maibé volume alunus mak liu, liu fali kadeira ho meza. Dala ruma sira mai foti fali kadeira sira agora daudaun tuur hela ne'e mak ba tuur hodi aprende, prosesu aprendizajen. Depois de hotu tiha sira lori mai tau fali. Ne'e mak ami-nia kadeira mak, kadeira ho meza la sufisiente. Aula ida iha balu iha 30, balu iha 40. Ne'e volume boot liu maka ne'e ona. La liu 50. Maibé fatin biblioteka mak la iha, fatin atu tau livru sira, ne'ebé livru balu ema sira rau hela iha fatin sorin ne'ebá, tanba uza ida-ne'e ne'e la sufisiente. Maibé komu mai ne'e tanba sira mai lei la fó dalan ona, sira labele mai. Entaun ami iha ne'e ami uza de'it profesór, 14 pessoas profesór permanente. Inklui ha'u, 15 pessoas. Ne'ebé 14 pessoas mak hanorin. Se ami sei presiza profesór na'in neen, tanba aula barak sei mamuk hela profesór lai. Iha segunda faze ne'e ami hetan ida de'it, profesór ida de'it. Daudaun ne'e Eskola Báziku Filiál Becusse de Baixo rejista estudante besik 800, kompostu husi feto 385 no mane 405, ho totál profesór hamutuk 14. Ekipa kobertura, GMN.